Ազատութիւնը Աստուծմէ տրուած մենաշնորհում է մարդուն, եւ մենք պարտաւոր ենք այդ ազատութիւնը պահելու։ Երազելով ու միայն սիրելով մենք չենք կրնար անկախութիւն եւ հայրենիք պահել։ Արամ Մանուկեան ղեկավարը իր կողքին եղող հերոսներուն հետ միայն չերազեցին ու չսիրեցին անկախութիւնը, այլ անկախացուցին մեր հայրենիքը, կերտեցին անկախութիւնը, եւ մենք որպէս հայ ազգի զաւակներ պարտաւոր ենք այդ անկախութիւնը պահելու։ Պէտք չէ յանձնել ու յանձնուիլ, այլ պէտք է տէր ու պաշտպան կենալ հայրենիքին ու հողին, հայ հողը յարգելով, այդ հողին վրայ թափած հայուն մամիկին ու պապիկին քրտինքը յարգելով։ 107 տարիներ անկախ ենք, բայց դժբախտաբար իրատես ըլլալով, մեր անկախութիւնը վտանգի մէջ է։ Մենք որպէս նոր սերունդ, նոր ուժ, օրինակ առնելով մեծերէն, օրինակ առնելով հերոսներէն, պիտի տէր կանգնինք մեր հայրենիքին, այլապէս ահաւոր կ'ըլլայ անոր կործանումը։